Namaskar, Tipra Motha Party Zindabad. Khorang bai, kokila khorang bai khlai salai tongkha. Chini Tripura hao tabok bono nijini kabono twi mwchangnai je bukhuk song ani buma bukhuk song phaiyarno jotto sai ang ani khakchangma hamjakma paiphlaiya yapharo. Tei yapharo oro je phainai ani manjak phainai Tipra Mothani IPFT TSA ni jotto phainai rok ani takhuk songno. Hano hamjagwi, dophano hamjagwi, satung phiya. Oro je tini Chini bubagra phai sopaikha, chwng joto kisa bachalaina. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Hai, bubagra na.